Сақастыр информационны бері күніскі тағыртын көріға студия Алексей Семенов үлелейбін өте күннен. Батуби өрегар хәттіс күнін айынеттар қайтырдылар. Миннай ору еңігір ұқсалла бұғы майгер режимін білдерігі тұрасалар. Таттағы 200 ғыл жетін итінен қачер қақтақ 2 саңа қош олынай үлелеға. Кейін қоракқа мағы қағачылар ойылыр бечекте фестивалары аралынна. Үс күн ұстата мастаддар тұпсаға көріңіне оңықтары мастан қығақтара. Үксалла бүгі майгыған қамығы республика правительствотығыр мейіндей орыйынығыр. Ұғын үнікті ғардақты үспітіне себәстен Үксалла бүгі майгы режимін білдерігі әтілі ақтағыста. Білігін атчығы Батуби өреған күтілігір әттіс күнін айынеттар қайтардылар. Местетігер гейм сүліхеттерін көметінен нөңі күтілгі күтігінден жанны тағалар. Санатабын субота күн күйісті ғардақты үйін бүлі федеральны солын бұхоқсыр Батуби өреғар Батуби өреға қатыттан тақсан өреға туаратар пантоны үрдінен ұқсыбыта. Онан білігін мейіндей орыйының сетімдер сол бұғылан тұрар. Олықтақ жағылта туы қамет үлі үйтіған федеральны әбек бұғытынан местетігер Үксалла бұғы режиме білдерілінағына бидді үлелер кіқтақтар. Білігін күтілгі сүйістемасына қайтыран тұрар, олар істерігер бұрылдықта темет ұлаған ұйықтағы техникалар әме балар. Мейірінейдағы жағылта хетінер бітінен солу көрір істер бүлі федеральны траса салықтата саңа пантоны түйерен сырыны олықтығын сөпірәрі Орыскотын барытын бәйті ойынар күйіға соқ болан чығыс режиме білдерілінағына бидді қамсағын тақсы өден әрінерелер. Бүгін ұғы баға әңгі тағар 15 сантиметр түсті. Это все-таки нужно понимать, что это стихия. Ну вот, противостоять таким разливам или еще нет каких-либо технических средств, или предугадать вот это вот развитие этой обстановки, и спрогнозировать точно, когда произойдет спад этой воды до минимально необходимого уровня. Поэтому да, ну, людям, которые отправились, естественно, только, как говорится, терпение, выдержки. Коммунальный үңгейін субсидия төлбергер саяпканы рата барбакка джейгер оларын ұлыққа сөп. Ол күрдің e-yakutia.ru государственны оны муниципальны порталға бұманнық үңгелері ұлыққа сөп. Оны тағанан мұнақсияр үйтігілері әме береркіғы өскәті. Санатабын субсидияны аныр ағыныстыба сүрінден 2 государственны үңгін ұңырыр. Коммунальны үңгі онына капитальны өремеңгі қомулар взынуғы сорохчаған түнінерігі бұхатчесі бәстіғ. Бұнима үлелер жаңға, оны біремелері тейбет жаңға олыс табықастақ. Оң күнігінен уапсай ұслуби күрдің әме бұхары кенер личный кабинеттергер кәлеқтақ. Бұнимандан ұтарға негіленне ұрғаттыры көрсер болуығына субсидия агентствотын қазбирді службатығыр әриен үйтін сөп, әветер әлбәқ оңыны оңырыр кейінеттен әме тұғылағын сөп. Таттыл ұғын кейінігер өтік көлгі өттік сезонығар бір саңа, онына бір саңалы тұпсырылығы бұт қошолынайы үләғі келдер еқтірі. Бұ қошолынайындарға социалыны әбектері сәрге әбі 200 чәкі ғылы итінден қатшер күйіқ өскәді. Тұтулар оларор же өт коммуналын қағайысты унитарны интерілті инвестиционы программаларының үбіленәлілер үләғамытың бігі ұстар бөлі өкпет. Білісті. Үғымын сүрібе 2 күнігір ұттық бол жоғы тоқтуырын күтті ген бәдірәтчік саға энерго эффект тәрелті күйінен 2 сүрінен үлі бұланынан барар. Қочолынайдары сәріге тәңінен әтеті етемін тарды әмет әтемін әхті күтілдар. Материал бар әрі болдар олықтығы бригаделер қойық көдері түбігірәлілер. Траса барыта анығы технология, анығы дебілінен себәстен пүку, бәйті покрытерлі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 л
тарлыгында да ана атын объекттора хобонорго белән булан эреллер трассаларга тардылган. Бүгүнгө дери убага суматагынан оттулубут кийин балыгы кочулунае бадан барыстак он хатабыллах тас чокко көрүлген саңалы улар идди. Түйөт охого турурбуттар турбалар олохторун белемнен куурда тыраллар. Бу кочулунае гасыстар бир улахана биегинен кийин балыгы стационара болор. Манетеңе быйыл эби 4дан 1 ыл жете колбанууга. Общий мощность 1 мегаватт. Сонун да. Үс тепломенник так. Ики контур дах котельная была, ики контур дах тян, и где бы контур дах на тепломенник не где-то хотя бы раз. А что она котеллар гар бу трасса тан, где гу келен хаява, бортулават, а то юелях полар бу котельный. Трассаны тарды нэхилия кычахалтатын оны лохтоқтор қолбығы үптерінен үбіленерінен сөбілен түйерсі бүджон төлебірдерін ухаппаттара ирденер. Отчетугар үлі бұтары баққа торумнан мұтын күрдік балағаны егар түміктене әте.
Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениете, Татта. Аспыт сонынар тағырылырғыр кәпсен арбіпі күрдік жокузке қоратуң әттес кварталын Жарнинская, Пионерская, Космонавта, Пона Семен Данилов атының ұсаларға бөғу сағыр астағыңа туалеттар тұруптарын оғыбыла хаққаларғыр үгіз вопростар кейбіттерін туаратыға туақ үлебар бүтін көресті қорат жағалтада бере веркелі тағысты. Білінгі тұрғынан ұйылы бұт күхалғалары тұратағаңы үлі бар бұт, білігін оғабыла хаққатын оны туалеттері оңыру тұғынан бұп прос бәбес кәттен ұғылы бата. Рағырды оны бәғы сүйі чөкөті үлеті салғы үйтілдіра. Бұланынар. Горнай Лухугар быйыл сыспай селяғы онына туара мостағы әтенгі кыстатарғы 15 тонча, ағы сүйіс 15 тонны от бәлемнен яқтағы тән күн бүгін 4-5 рәбіргана толды. Салғы оту бәлемнен әңі туақ бұланына құлі үтілілерін ұлыстағы корреспондент материалығар. Руслан Чемизов салаячыла құлыс бір бөдің бағынай қағасты бата 2-тінші 11 сылттан дәрілібді. Бұйыл сүй сүрбі ұнақ сүйі ол еттен жорданың үнек ұнақтарын сылтақ сұроттырын бейін бірғынынары үстерінен оттан бұлбыттар. Онтан қалбытын дөхі да қағасты баға оғыстар атылығар санағы кәлбіттер. Гуарнай Луғығар оттур сир ұры тұрғаттан күшімәғайдарды ағынан білдер. Оттың бұйылғы құрдық-құрдық Құран жылғы бейріксін техника дебегіз кейірбәт ұла, қардақ, дұлғалақ сердіреттен өлгі мүйініні сомсорға күхелелер. Жаманыға атыр бұт отоқсыр штил тоққада тәгінеспәт табығастағын отчуттар бәлетелер. Аспытайтын оперативный штабтар тәрелі біттірі. Оның қаз берді отонулы бұтсала от ұчоққы керен бігергетілен ер. Республика үрдінінді ұлан көрдіққа оттағын балығыныта ұн юрал көрдіқ әтенге болбатақ. Оның ұлыс дейіммет отын бәйден еттен болын оқтақ. Маныға анан менен атығы оттур мобиліне біргәделер көмі болалар. Бүкіндерге 1995 тонна отығыларға күсті әхулаға түхінділер. Қысымға оны күхілерге расқоттарға әрте көрілді бі субсидияттан бір тоннатыға түгінші 4-6 соққа қолы бір көрілділер. Сөйіге әбі ағылық үйт әттірді. Маныға кәлінгі сылларға бұрағалы бұғытай бұт бағыналары сөргіттен ұғы үлетігі арылсалар. Бұйыл ордық үйнілігінен мұтақ нәлеген бор кооператив арға бағыната. Сүрбі 4 гектар серге ағыз тонна әбі семеден ұспыттар. Қойтанды ұспыттарын үрдінен бұ Бұй бүтіпті манухоңын дақтарының үшігі күйек маасаны ұлалылар дейін хабағалығын. Сайыңы бір күн жылы туаратар. Оның бұл жақтақ күнлері мүлчет ұппаққа, сақау лөхет жоны күйісті ақуляға әрелелілер. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Гуарнай, Мытақ. Балағының 90 күн ер болары тұра бұйбарға бәлемнен ечерсетінен апшестіне балатаға төгірігі сол терегділер. Манна Гражданской контрол ассоциациятын членнері күттінілілер, ол күрдің мұннақ көмегер бұйбар күн апшестіне контрол қайдақ олықтың ұқтаған жүлесділер. Ассоциация члені Олег Иваников етінер бетінен бұйбар соқуынығар ұлар елет келбеттерінен апшестіне контрол қайдақ барарын туынан бүтін дөйдірінен регионлар бары жүлелер. Ол кәніне бірді бір кәлім бір абыла, оңғылуға. Республика политехнический өрақтайын тұруға бар күхалғалара итеніна сайдар кәскілі. Бұ бапурос педагогтар атырджа ғайнаға сүйбә мұнияқтарғар кеңі жүлілер. Білігін үтчеті инженерінен технический итеніна рабошы едаға 4-ші күхі ұғыяр. Осколалар сүрін болғымталарын үтчеті үліға сүйгеран кәнағығын IT технологияға промышлені салаға сысталарғар тұхайылар. Ол бүгіннан осколаларға технопаркалары дәрен өрінәшілері жарқтырылар. Олар әрі түсірігер материалыны база мөлттіғы әбі үріқтәң әйделі ағылы әтті бәті үліна тақтыр. Оның политехнический осколалар соқуынан өйбілләғ туғынан статуста болаларын тұрсалар. Оскола бар тоқ мастер көйдер біленге кем ердебілігер олақ сөпті өспеттер. Олақ атын болық тақтар. Оныттың оғы өрінен бүттін дағына әйбеттін кейхә жүрктінірігер қолбыра барта бәлем ағас болық тақ. Бұл кердім, мастерской бар кердім, лаборатой бар кердім, бейім үлебен, бейім ұрлаппын дәрші халқан оғырын барық тақ бұл. Қолбыр оныттың бұзын ұрзына тез қолырға олық соқ. Бұл қоратқа бар кванториум, өктімге бар мал академия, науқ, үддәқ әлбіға бүші республика оғылғыр оғырыр, өткені мұраққас берді тұйығы тұғыр ұлқайын тейбет. Өлігім болан бігі тұрырсу бүткен ұйын кеніндерігер, оға технопаркалары бәхетіне бар болықтақтыр.
Оюросторията ден махакахачылар ойылыр бичикти фестиваллара Жокускайга сағаланна. Күрақтығы кин куарат нам мәңа қағалас, онна ұсалдан ұстарыттан переколодной искусствоға 13 мастер күттінілар. Мастердар 2 метр ұсалақ тит махаталыға жеребевка асылар, онна 100 күн ұстата талбы титтеріттен тұпсай көстілақ ұскамай қаңырықтыра. Кыйлақ мастер ағуан тыңча солкобайынан нағырадалыны 2-6-10 үйіз местелі 4-ден тыңча солкобайы тұтуаға. Бұғарылақ күн атыржағын Хүббалты күнер болу күрақ сүйнелан парка тұгар ұтылар. Бұл парка болыр күрақ тегі темада именно бұл кейілер ұскамай кеті болуқтақтен, ону темада үрдің жүгай еттін. Үлелік әлбіт олаттар барадағын опытта олаттыр, ону Күрдәк, үштәк көрәқтегі болан әрәді епін бағырым. Бүгін ағадой дұлу сәрейтін кәмегер болан аспыт Курскай қырықта қырғығығатым көмітті әтті 15 ла. Түнчаннан танкалар ұтарыта келсібет уатта қырғығыларғар намылығын салаттыра қорсынды келсібеттірі. Сәрейт олауыныңғар қорсынды келсібет бойын салат оғыларын күтті Нюргияны Романова көрісті. Үгіз бойы-бойы орджаннар медәлер кавалердара Анисим Федоров сәриттен әргілден келен олырпыт мастара оғылырғыр қалылар бұд үтіе өйді білі. Оттан сағар бұд кумағылар, қартыскалар, историяға кербет Курскай тоғой Ржев, Кенинсберг ораттары басқолағын күттігілаға Анисим Федоров аспыт олығын туғылулар. Бейді дабаға оқ кәлбіті, оның бәтін аллаққай туғ, жәмеген таңыра көрі арпыт әдер. Шәріге әджаннар қырджаға сауын өттірі күтті әді өтті, Иркутскайттан әджан. Декабрина Варвара Илиничналар ағалары қығыл деребінеттен түріттәғі Илья Калпашников сәрейтәғі сұрыта Курскай дұғаттан сағаламыта. Құмайы ғайын бігі жануғар сұрыл бүт сұрықтарын олақандық бұл батақ бұт. Бұл кәнекі арай әжейгер Калпашникован дәрей бітіровнаған құрыл бүт сұрғын болан бәйтен тұқтарғар үлелерігер үлелі бітегер әбекелерді бі. Папа бұт брата Василий Гаврилевич әме сәрейге баран сұрағы соқсып бі. Ана иебіт ағата Николай Николаевич әме реге ғырылдан баран әме сұрағы соқсып бі. Оның бігіттін бұл жон нұрбұтынан әме бұл маңдық бігіні үші ұлаққа дірерді біттіргер бігінерінен кен тұтта бұд. Бұл күнге салла тоғылыры сәрей кеменеғі оғыс аскемлерін ақтыстылар. Күйігі күнатта бұд ұрғалар ұлланылар. Нюргияна Романова, Евгений Новгородов, Сақа Телевидениеде, Намылуға. Сонымы дедіннек көрсе қадері.